guys, kembali lagi sama saya Rifki di channel Mikasa Fancy, dan hari ini kita bakal main game dulu. Karena aku belum ada niat mau main game, sambil recording maksudnya. Kalau main game tiap hari mungkin. Tapi hari ini kita bakal mengunboxing. Ada 2 paket nih datang. Nih, yang satu sudah kubuka. Ini ada ini. Ini adalah keycaps keyboard. Nih ada keyboard guys. Nah, keyboardnya ini ada dari ViruCube. Aku emang suka dari ViruCube karena aku dari sebelumnya udah pakai ViruCube. Kalian bisa lihat sendiri nanti ada dua kamera, dan kamera satunya ini fungsi untuk memperlihatkan unboxingnya guys. Jadi ya, tanpa basa-basi kita langsung unboxing aja guys paketnya guys. Oke, ini ada keyboard lama aku ya. Kenapa sih aku mau review keyboard dan beli keyboard lain padahal keyboard? Nah, kan aku keseharianku tuh kalau misalnya libur kerja aku main Valo nih ya kan, main Valo ya kan, kerjaanku adalah main Valo. Nah, kalau misalnya main Valo itu pasti ada beberapa keycaps yang pasti udah rusak karena beberapa lama dipakai. Ini contohnya yang udah rusak di keyboard ini ada tombol shiftnya udah rusak ya, tombol shiftnya udah rusak. Habis itu ini ada WASD-nya aman sih, WASD masih aman, tapi B-nya aman karena B itu sering dipencet buat market di Valo. 4-nya karena sering planting, jadi kayak agak terganggu aja gitu loh kalau. Nah, untuk keyboard lamaku ini adalah keyboard ViruCube yang ZT99 guys. ZT99 ini ini mute switch tapi yang side, karena yang yang lama tuh yang blue switch. Aku mau blue switch cuma dulu habis. Sekarang juga ini aku beli red switch yang ini belum kita buka, red switch ya. Oke. Nah, sebelumnya juga pakai ViruCube IP98 IP98 ya, IP98 nih. Jadi ini enggak tahu nih hilang. Ini enggak tahu mute, ini switch apa sih, aku enggak ngerti nih switchnya ini. Kita lihat sendiri. Nah, dan ini dia adalah yang akan kita unboxing guys ya. Nih, kita unboxing, ntar aku buka dulu. Oke, ini nampak kotak dari keyboard mechanical TK68. Aku beli yang TK68 sekarang yang baru lagi. Aku untuk aksesoris aku sering pakai ViruCube. Ini juga mouseku kalau kalian mau lihat nih, aku pakai ViruCube juga. Ini ViruCube aku apa ini? Oke. Ya, langsung aja kita buka. Sabar. Ini harus dibuka dulu semuanya. Atau ini masih ada segel-segelnya apa enggak ya? Aku nggak bawa gunting soalnya. Iya ya. Oke, aku beli warna putih ya guys ya. Oke, ini kita dapat pencabutnya dan keycapsnya ada. Kita dapat keycap juga. Ini ada pencabut keynya, dan ini ada untuk keyboard. Tapi aku nanti aja pakai karena masih bagus, punya aku yang lama. Ini kita dapat keycaps juga nih. Keycaps warna ungu. Ini untuk apa ini? Ini atas bawah spasi, tapi aku spasi nggak butuh sih. Oke, nanti kita pasang karena cukup. Ini pas banget nih. Aku nggak tahu kalau dapat keycaps sama nih. Thank you ya ViruCube ya. Oke, itu untuk isinya. Oke, taruh dulu nih keyboardnya. Wih, lumayan kecil nih keyboardnya. Kayak biasa nih. Oke, kita dapat thank you for dari Zfriend nih, Zfriend brand. Nanti aku ini ada buku panduannya. Yang penting adalah keyboardnya, karena aku ambil red switch guys. Ini agak tebal ya. Ini untuk tingginya, kalau yang suka tinggi. Ini yang tinggi banget, ada bisa setengah, biasanya bisa setengah sih. Oh, ini bisa setengah tinggi, bisa tinggi. Nah, aku sih ambil tinggi. Oke, taruh dulu. Untuk lock sih wih, anjing. Bentar ya, dekatkan mic dulu. Kalian dengar suaranya ya. Oke. Nah, ini untuk keyboardnya, coba kita colok dulu ya keyboardnya. Warnanya shiny gitu guys ya. Untuk warna kalau caps lock nyala dia bakal begini. Caps lock nyala
Untuk mode warna, ini ada mode warna. Coba ntar aku matikan aku dulu. Untuk mode warna ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ya ada 18 mode warna kalau sendiri. Nah ini dia, kita kasih warna ungu. Nah ini untuk warnanya. Nah warna ungu nih bagus, anjing facecamku jatuh cuk. Ini untuk warna ungu aku pasang seperti untuk PC ku warna ungu juga. Nah sekarang kita unboxing apa, kita geser dulu. Sekarang kita unboxing untuk ini guys, nih Valorant ya. Kamu datangnya barengan ya dulu. Kita buka sih, sebenarnya aku udah buka. Karena apa? Karena ini untuk congkelnya hilang nih, congkelnya. Nah, aku bakal pasang dulu ya guys ya. Kita butuh dari sini dulu, kita buka dulu. Dibungkus semua nih, keren. Ini untuk ini untuk ini, yang ini untuk keycaps yang ini. Kalau yang ini untuk ini, untuk apa namanya? Aku cabut dulu. Oke guys, ini sudah terpasang ya. Ini ada sapu, ya dapat dari situ juga. Dapat sapu ini buat keyboard, dan ini sudah selesai ya, kalian lihat sendiri. Nah awalnya aku kira ini ada beberapa keycaps yang nggak masuk, ternyata masuk semua. Ini masuk semua ya. Ini X ultinya, ini C skill biasa, ini skill, ini smoke, ini pisau, senjata. Kebalik ya sebenarnya ya. Salah sebenarnya sini ini pisau, pistol. Nanti aku ubah lagi, balik lagi. Ini ada Valorantnya, serasa Valorant Edition gitu guys. Nah tambah keycaps yang baru ini warna ungu juga nih, bagus nih. Tapi nanti aja ya, untuk pasang mungkin nanti aja. Aku lagi kurang, aku lagi agak nggak mood. Of the truth ya guys. Kita ya. Anjing gila. Ini untuk penerangannya ada ya. Ini untuk penerangan bisa diturunin, bisa dinaikin. Untuk untuk kelambatannya bisa lambat, bisa cepat. Ini cepat banget. Ya aku biasa suka yang lambat aja. Oke, mungkin itu aja ya untuk ini. Ya mungkin untuk harus segini aja untuk unboxing hari ini. Thank you yang udah nonton ya. Aku pakai PRX juga nih. Ya PRX ya, kemarin menang tuh. Agak ngebantai tuh kemarin tuh ya. Oke, thank you semuanya yang udah nonton. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan juga di share ke teman-teman kalian. Ya, see you di video selanjutnya. Mungkin selanjutnya aku bakal main Valorant lagi. Ya, nanti aku tes main Valorant lah. Thank you, see you semuanya, bye.